Hari jam 10. Hari jam 10. Iya. Sekali lagi balik lah. Main lagi. Dak dibeneri. Sudah.